Tuchun ni ah Bible ca kan rel tikah tuanbia hi zohchih lengmang a hau i zeitik kum ah dah an ka ṭial, ahote sinah dah an ka ṭial, aho nih dah a ṭial, mi zei miphun sinah dah a ṭial ti hi kan cawn i kan theih ve zong hi a hau. Ka fale zong ka nau zong ka cawnpiak zungzal hna. Bible na rel fate hi Pa Pathian kong le Jesuh Khrih kong le Thiang Thlarau kong le Bible Satan rianṭuannak lawng hi hi hna pali an rianṭuannak an thil tinak kong lawng te tuah ai ṭial cu. Cu hna nih an chimmi cu Jentail miphun, Israel miphun le zumtu hna kong lawng te an ṭial lai i cu hna pathum an kalnak le an umnak cu zumtu hna vancung ah Israel mi hna vawlei pennak ah zumlotu vialte he ram ah Bible an hmun pathum lawnglawng a chim ti kha a hramthawk te ka cawnpiak hna. Genesis a ngan pakhat in 11 tiang na zoh si ahcun Bawipa nih vawlei a rak sernak le van le vawlei a sernak in ai thawk i sersiamnak in si lo maw? Minung an thawhkehnak in Pathian nih vawlei a hrawh ṭhannak in sertharnak kong kha a langmi cu si. Cu caah a luan ciami caan cu Pathian nih van le vawlei a sernak in Noah buanchukcho tiang kha a luan ciami caan an ti tiah kan ti hna kha. Cu Noah buanchukcho a ser tharmi hna vawlei caan cu ni ni kan caan i si i Jesuh a ra ṭhan tiang i si kan ti hna kha. Cucu Genesis a kan 12 in 27 tiang khin a zoh si ahcun Abraham a auhnak le Abraham thluachuah a peknak le Esau le Jakob le thluachuah a peknak kong vialte kha Israel miphun an thawknak kong kha na hmuh lai. Genesis a kan 24 in chuak 35 tiang na kan rel ṭhan si ahcun Pathian nih Jakob thluachuah a peknak le Pathian nih Jakob tefa vialte na Israel miphun ah a hrannak kong hna le Jakob nih fa a hrin i Benjamin fale khat a ngeihnak ah a nupi a dawt tukmi Rachel a thihnak kong tiang kha na hmuh lai. Genesis 36 khi khuaruahhar ngai simi cu Pathian mi a si lomi minung fapa minung fanu a ti lengmang mi Kan i a tefa kong te kha tlawmpal te Genesis kha 36 in a ṭial. Hi Bible Genesis pathlam tiang kan rel tikah kan tefa kong lo kan chungkhat kong pakhat a ṭial ti lo. Cucu Genesis 36 ah khin zum lotu hna dirhmun kan ti lai maw? Kan ton ning hin kan te chungkhar ka tlawmpal te Genesis 36 in a kan ṭial. Genesis 37 in 50 tiang kan rel si ahcun Israel mi kong Joseph le unau hna kong kha na van hmuh lai i an tuan te ka tling tein a ṭial ṭhan. Cuti caan a tlawmpal te kan ton ta ka duhmi cu mi tampi hna nih Abraham nih Genesis a ngan 15 ah kan 12 a kan auh cu mu. 15 a auh i a 12 a auh i 13 14 a biakamnak a pek i Pathian nih rian a fial a chim i 15 nak ah Abraham kha raithawinak a tuahter. Biakamnak kan tuah lai, nangmah le keimah karlak ah kan i tiammi vialte a tlamtlin khawhnak ding biakamnak kan tuah lai ti raithawinak a tuahter. Raithawinak a tuahter i cu raithawinak a tuahter lio ah cun zanlei sang ah Pathian nih Abraham cu thu hluahmah in hngilhter a ti. Thu hluahmah in hngilhter i an ton te lai dingmi kong kha vision in mang bantukin Abraham kha Pathian nih a chimh. Ṭha te ngai mu, Abraham kha a chimh. A tefa thluachuahnak a pek te lai dingmi le an karh te lai nak ding kong le an tuanbia vialte an dongh tiang khi Abraham cu thu hluahmah in hngilhter i vision a pek i Pathian nih a chimh. Cucu mi tampi nih Abraham nih raithawinak sa a hngilh tak i Israel mi sal an tang tiah khuaruahhar taktak in a letmi tampi um. Zoh hmanh u le nau ṭha te ngai Pathian biatak hi. Abraham nih raithawinak sa a hngilhter ruangah a hrin chuah tefa vialte chan ṭhat kum zei kum 30 tiang Egypt sal ah an tang. Cucaah kan pastor te kan Khrihfa upa te kan upa hna nih Thlarau nan hngilh tak ruangah Khrihfabu nan rawk. Si lo maw? Nan ṭumchuk. Ai san lo. Bible ah kan cawnpiakmi si lo. Thu ruah ai hngilhternak hi Bible ah voi sawm, voi 20 reng lo um. Thu ruah ai hngilhtermi hna hi Bible an tam tuk. Asinain rin deuh pathum te lawng kan chim lai. Genesis a ngan 2 a nge pasarihnak ah khan Adam kha thu ruah ai hngilhter i zeitin an nak ruah lak i a caah amah bantuk bawmtu te Evi a ser piak ti kan Pathian tak si ko seh. Lamkaltu an nan pakua me pakul chungah zeidah kan hmuh ṭhan? Paul nih thawngṭha bia a chim cuahmah lio ah tlangval pa Antichus timi pa kha a hngilter i thu lo man a hngilter i thlalang in a tla. Zei ruang dah a hngilter kan chim hna lai Paul nih khan Jesuh Khrih hi vailam cungah Rom nih a that lo. Pathian fa a si. khomi zong si lo. Nangmah le keimah kan sualnak ruangah thihnak a tuar i vailam cung ah chiatsernak a tor i a tho ṭhanmi kan si. Cucaah Jesuh a zummi paohpaoh zungzal nunnak nan nei lai. Jesuh Khrih Messiah a si, nunnak damnak ṭhawnnak a si. Tho ṭhanmi Pathian a si ti kha Paul nih thawngṭha a chim tikah Israel i Hebrew mi zong nih an zum lo, Greek mi zong nih an zum lo. Jesuh Khrih vailam cu a thihnak le thawhṭhannak kong a chim tikah an zum lo. Zei ruangah dah Hebrew mi Judah mi an zum lo? Thingkung a thlaimi cu chiatserhmi pei si kha ziah Moses tuanbia kha na rel bal lo maw? An ti. Zei ruang dah ta timi um? Cu Pathian chiatserhmi hri a thlaimi paoh an ruak fim phung si lo, tok phung si lo caah an thut dih hnu an lu kha a ro i lurum hmun ti a lonak cu si. Cucaah thingkung a thlaimi Kalkatta tlang ah vailam an tahmi Jesuh cu kan Messiah a si kho lo an ti. An zum lo. Greek mi sinah a kal. A chim ṭhan. A thi khomi Pathian cu kan zum lo an ti. Cu kong cu Paul nih a chim lio cu amah ah khan thihnak a thawh ṭhan ruangah hin keimah zong Damascus ah ka tlaih i thlarau mei a ka kangh i a hlan ah Khrihfa ka rak them hna. Sihmanhsehlaw cu thawngṭha cu tu keimah nih ka aupi cangmi a si. Zum ko u, zum ko u, zum ko u. Khrih a thi a tho ṭhan bak ti zum ko u. Mithi cu a thawhter hna i mizaw zong a damter hna ti zum ko u. An zumh khawh lo caah thlalangawng hram a ṭhumi pa a hngilhternak cu si. A hngilhter i ti dawh ti a tlai i a thi i Paul i thla a cam tikah tlangval pa a nung ṭhan. Hallelujah! Mi nih thihnak le thawhṭhan a sinak kha an zumhnak ah tlangval pa kha a nuntermi si. Amah ngun ti le bu tlami si lo kha. Na fiang maw? Rawl pakua he ka tiang ka rel man. Abraham cu thu hluahmah in hngilhternak cu na fale cu van arfi zat nan si lai ti kha hlei ni thum thei li ah vawlei cung khuaza ram kip ah nan khat lai i nangmah thluachuah kan pek bantuk mi na thluachuah kan pek i tiah ka ti te lai a ti. Anmah phun lawng a si lai. Cucaah Egypt ram Goshen ram ah mi zei miphun hmanh an um lonak ah anmah Israel mi lawng kha mi tampi an si khawhnak ding caah a dang tein a chiah hna a ti. Hallelujah! Sal an tan si lo. Israel mi kha cawhpolh lo tein an karhnak hnga ding caah Bawipa nih khan a hlei tein a chiahnak hnga ding caah Abraham kha vision a pek cu si. A tam tuk ka chim cawk lai lo. Zei ruangah dah Saul ah ralkap ka thu ruang mai Pathian nih ter hna. David sinah Pathian nih kan hna seh ti ca si. Ngut si lo, ngut si lo. A dip si ti. Come from God. Pathian sin i thu ruang ah na kha rak lai ti cu. Amah kha a tha thut tuk ruangah si lo ma a mit ku tuk ruangah a hngilh mi si lo. Chun na tla a ba tuk cang le na lin lak a sang hna na zan lei sa mui chuk chapa baram cha ngu le a fa la se an ta Bible ah ka um lo. Rom kir le Israel mi tuan bia zoh ṭhan. A thluachuahnak ka ma le lo tu Pathian a si ruangah mi dang na tuah pawl sula ti a phang. Anmah Israel mi chung lawng kar hna seh ti duh ko. Egypt ram ah a lutmi khi zeizat dah si? 70. Atu a chuakmi khi zeizat ti? Nu le ngakchia chim lo ting zaruk, ting ruk te thong zaruk. Amah tu te 70 in ting ruk hriamnam tai kho lawng te patling lawng te. An nupi le vialte hei tuak te, an fale vialte hei tuak te, an nu le an pa tar pawl hei tuak te, ral lo kho lo chim cu. Cucaah lawng tiin tingruk i an nupi le cio cu pazat an si lai. Tingruk bak te ting 12 te ko. Fa pahnih cio lawng hei nei hna seh law tingruk pa hei chiah ko ting 18 te si maw? An nupi le an nu le an pa cio an pa ralkap pawl an nu le an pa cio tuak man a tlawm bik ah ting 30 tal an tlum lai lo ti hi Bible tuanbia ah kan cawnpiak mi cu si. Cucu Abraham kha Pathian nih muhter a duh caah na tefa an chuan te lai ning van arfi zat te zat an si te lai ning khi a muhter i an kal te lai an chuan te lai nak kha Abraham kha Pathian nih thu luam a yutter lio a chiatter.